Man kow tib'en chi re ruponik ri wey. Jun q'ij xb'anatej, kan tiqaq'ij chik jun atit xurayij xb'erutz'eta' jun riy. Kan tirij chik ri atit. Q'axneq chik wok'al rujuna', seq chik rujolom, maneq chik ruchuq'a' richin nsamej. Rik'in ruch'amij xb'iyin xb'erutz'eta' ri riy. Toq xapon pa rochoch, ri riy xutz'et chi rija' nupon ruway. Xape wati't? Xcha' ri riy chire, k'a ri' xuk'utuj chire ri rati't. Achike ruma ri nuway janila nk'at pa xot? Achike na ruma man yitikir ta ninchajij ri wuy pa xot ruma ri yek'at? Ponute'. Ncha' ri ratit chi re. Ri ponoy wuy man k'ayew ta. Rïn nintz'ët chi yalan kow yaponon wuy. Nq'axo chi re ri wuy, ruma ri' rija' nsujun chuwäch ri rajaw. Ri riy man xuya' ta ruq'ij ri xub'ij ri ratit chi re, ri ruway jantape' yek'at pa xot. Xmolotej k'iy ruk'ayewal ri ixöq. Ri rachjil nchapon ruma noyowür nutij ri k'atneq wey. Xik'o yan ruk'u'x ri ixöq. Jun q'ij xub'ij. K'o chi ninkanoj achike ninb'än. Achike ta k'a ütz ninb'än? Xuquqa' rija'. Man ütz ta choj ke re' ninb'än. K'ate' xoqa pa rujolom ri xub'ij ri ratit chi re toq xapon pa rochoch. Xunataj ri pixab'anik xuya' kan chi re, Man utz ta kow napon ri wey. Xa choj rik'in ajowab'äl k'o chi napon ri wey. Ke ri' kan ütz ntel pa xot. Xok pa jay akuchi xb'an wi ri q'utun, xub'ox ri q'aq', xurik' qa ri xot pa ruwi' q'aq', xuya'aj ri ke'en, xuchöp ruponik ri wey. Xponon achi'el xub'ij ri ratit chi re. Rik'in ajowab'äl xuchöp ri ke'en, man kow ta xponon. Kan man nunimaj ta ri xutz'ët ri ixöq, ri wey man xek'at ta chik pa xot. Jeb'ël xe'el chuqa' kan simil simil xel ruki'il ri wey. Ri ixöq kan xkikot, xretamaj ütz rub'eyal ruponik ri wey. K'a ri' xq'ax chi ruwech ri xub'ij ri ratit chi re, Ri wey nb'ison toq kow napon, nsujun chi ruwech ri rajaw. K'o chi npon rik'in ajowab'äl.